Ho tsis ntseeg rau Vajtswv, peb thiaj mob siab tsis zoo, peb tsis ntseeg rau Tswv Yexus thiaj mob siab tsis zoo. Kom peb ceev faj tias peb txhua tus, peb muaj mob ces peb nco ntsoov thov Vajtswv pab peb txhua tus. Peb saib hauv phau uas Mathais tshooj 5 nqe 25 mus txog 43, kuv rau peb mloog seb tim lub ntxais peb tias peb tuaj kho mob, Yexus kho tus poj niam muaj mob tau muaj 9 xyoos los tsis zoo li ntawd. Peb ua siab thov Vajtswv. Ua tsaug peb leej txiv yog tus muaj kev hlub koj ub pov peb me nyuam nyob txhua txhua hnub thiab mus rau txhua lub sij hawm peb tsis tau ploj thiab txoj sia tsem nyob rau qab rau tau hawm tes hawm koj tau hmo tsib. Koj yog tus coj thiab tus tshwj xeeb rau peb txhua tus yuav kawm tau plaub tsoom thiab nkag siab zem koj qhov ntawd koj pub rau peb Tswv Yexus thiaj kho li kheev lub txhoj. Lub sij hawm no muab me nyuam yuav muab koj ob nqe Vaj Lug Kub ob nqe lus no coj los txhawb peb txhua tus lub zog seb kho peb li cas kom zoo so los tiag kom peb tej mob thiaj tsis yug rau peb sab tsis tau. Ib hnub twg tag thiab kawg peb yuav nrog koj nyob saum koj tiag, ib hnub twg peb yuav tuag tiag, peb tsis paub tias peb yuav tuag tiag, peb tsis paub tias peb yuav ntawd txog hnub twg, peb tsis paub tias txoj sia yuav tu hnub twg, peb tsis paub. Koj yog tus paub thiab koj yog tus tuav peb txoj sia. Ua tsaug muab lub sij hawm no tso rau tus coj thiab tso qhov tseeb rau peb koom siab tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Peb saib nyob hauv no seb qhia pub rau peb yog li cas. Nyob hauv phau uas Mathais tshooj 5 nqe 25 mus txog 43 qhia pub rau peb tias nej yog tus zoo Vajtswv txoj lus no ces peb txoj yog Vajtswv txoj, yog Tswv Yexus txoj, yog Vajtswv Yawm Saub txoj. Peb yog tus ntiaj teb los peb ua tau txhua tsav txhua yam, peb qhov yog peb qhov tsis yog peb kuj yuav lawm ntawm Vajtswv txoj lus tiag, yeej tsis muaj ib lo lus tsis yog. Cov yug tsis yog no yog dab ntxwg nyoog tuaj ua cov ntawd los rau ntawm Vajtswv txoj lus. Mas cov no thiaj tsis li ntawd, Vajtswv txoj lus yeej txhua nqe yeej yog tag nrho txhua lub sij hawm, txhua nqe qhov twg. Peb saib peb nyeem seb yog nyob li cas rau peb, Mathais tshooj 5 nqe 25 hais tias muaj ib tug poj niam uas coj khaub ncaws tau 12 xyoos, tau 12 xyoos, tsis tu thiab nws txom nyem kawg li. Nqe 26, nws ntiav tau tus tuaj kho tiam sis tsis zoo. Txawm yog nws siv tag nrho nws cov nyiaj kho nws kho los tsis zoo, nws pheej mob loj zuj zus ntxiv xwb. Peb txhua tus peb tej mob, peb tej mob hauv peb tej cev qhov twg mob qhov twg tiag paub tias dab ntxwg nyoog los tua xuab tau raug peb tiag, peb thov Vajtswv pab nws, thov Tswv Yexus los nyob hauv nws. Ho thaum muaj mob ib qho mob qhov twg tiag yus paub tias yog dab mus kho ris tshuaj los kuj ib zaug lawm, seb ua cas qhov mob tau qhov twg tiag yus mus kho yuav zoo tiag. No ho yog tim hais tias yog koj mus xyuas nram tsev tshuaj, koj mus kuaj nram tsev tshuaj mus xyuas mus khav nrad, koj yeej tsis mob qhov twg tuaj los tsev pheej mob, peb paub mus ua cas, yog dab tuag lub cev os. Peb saib nqe 27 ntxiv tias tus poj niam ntawd hnov sawv daws hais tias Yexus txawj kho mob, ces nws txawm nrog sawv daws raws Yexus qab mus. Nqe 28, nws xav hais tias yog kuv kov Yexus lub tw tsho, kuv tus mob yuav zoo. Nej paub li cas? Yexus lub hwj chim nws mus lawm tiag, thaum tuaj cua ntxiag dhau yus lawm tias koj muaj dab no, koj ntshai koj ib tse, ntshai hlo npaum li cov uas yus ua raug txim nyob qhov twg, uas cov tub tus ntxwm nyob qhov ntawd. Yus muaj ib qho kev txhaum qhov twg no ces yog tub tus ntxwm nyob qhov ntawd ces yus mas yeej ntshai yeej tsis nyob qhov ntawd. Dab ntxwg Nqe 29, nws txawm cev tes mus kov Yexus lub tw tsho, tam sim ntawd ntshav txawm tu nrho thiab nws mloog nws lub cev twb zoo lawm. Nqe 30, tam sim ntawd Yexus paub hais tias hwj chim tawm ntawm nws mus lawm. Yexus txawm tig hlo los mus cov neeg uas raws nws qab hais tias, Leej twg kov kuv lub tw tsho?